Aseta pöial pöidle pidemele ja lükka diskus lahti kuni klõpsuni lahti. Hoia inhalaator huulikuga enda poole ja lükka annustamishoob lõpuni kuni klõpsatuseni lahti. Hinga välja, aseta huulik suule ja hinga suu kaudu sügavalt ja ühtlaselt sisse. Hoia hing kinni 10 sekundit. Aseta pöial pöidle pidemele ja pööra sisekorpust enda poole kuni klõpsatuseni. Peale ravimi inhaleerimist loputa suu.